Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pihakelong kita to pikerid no Tapang. 当要顺服上主的带领。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 23 a cefang, saka 1 ato saka 2 a tosir, sowal sa: O midipotay takowanan ko Tapang. Saka, awaay ko maan aca a kacango'otan ako. Pahanhanen ningra kako i rengorengosan. Keriden ningra kako a patayra i tatihi no sarimadac sanay a tingalaway a nanom, saan. 上主是我的牧者，我一无缺乏。他让我躺卧在青草地上，领我到安静的溪水边。 诗篇23篇1到2节。Salikakaaw, awaay ko 'icel ita a miparihaday to tireng a caay ka maan ko 'orip. Nikawrira, o midipotay ko Tapang to miti'eray i cingraan a tamdaw. Orasaka, keriden ningra kita to sakacaaw ka tefad i katalawan a demak ko 'orip ita. 我们没有能力让自己诸事平安，但上主看顾依靠他的人， 他要带领我们，使我们不至于陷入危险中。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, damaen kako o rarimaay a wawa no miso. Ta caay to piti'er kako to citolasay a 'icel no tireng a misi'ayaw to masamaamaanay a demak. Saponeren ako ko faloco' a mitadi'ec i tisowanan. Ta mararid kiso a midipot i takowanan ato mikerid to rakat ako itini i hekal. 主啊，我是你软弱的儿女，求你帮助我，让我不再单靠自己有限的力量去面对任何事物。 我要谦卑依靠你，你就时时看顾我，引领我的脚程。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。